Sief dat ënner dem Deckmantel vun internationalem Drock oder sief dat fir sech de léiwe Männchen ze maachen, mir wëssen et net, mee mir bedauere ganz staark déi Zeréckhalung, déi d'Lëtzebuerger Regierung un den Dag geluecht huet, wéi vun däitscher a franséischer Säit an anerer Säiten en ëffentlechen Drock op eis gemaach ginn ass. Do hätt missten eiser Aschätzung no vill méi kloer reagéiert ginn. Et hätt ee kënnen drun denken, d'Botschafter vun deene Länner anzeberuffen. Dat ass eppes, wat ech gemaach hätt an esou enger Situatioun wéi deeër doter. An d'Regierung muss wëssen, datt mat eis jiddefalls eng Ofschwächung oder eng Ofschafung vum Bankgeheimnes nimools a Fro kënnt. D'Bankgeheimnes hei am Land muss contre vents et marées verteidegt ginn, an dat ass e kloert Signal, wat och sollt eis Regierung no bausse ginn, datt se dat wëlles huet. E Sujet, deen zu der Finanzkris gehéiert, ass och de Sujet Kaupthing Bank. Dës isländesch Bank ass ferm an d'Labrente geroden an elo soll de Staat, sou war mol de Stand wéi dës Sendung opgeholl ginn ass, lo wëll de Staat d'Cliente vun der Kaupthing dedommagéieren. Mir als adr soen allerdings, mir wëllen net, datt déi Clienten entschiedegt ginn, well domadder géif e geféierleche Prezedenzfall geschafen. Et muss ee sech d'Fro stellen, wéi dann de Staat bäi anere Faillitten Garantien iwwerhëlt, wenn e Geschäft, e Miwwelgeschäft erageet an et hunn eng ganz Rei vu Leit Miwwele kaaft an se hunn Akonte bezuelt an déi, dat Geschäft geet faillite, dann ass deene Leit hiert Geld och fort, wann herno näischt méi erëmzehuelen ass. Also muss ee wëssen, datt de Staat net kann higoen an engem spezifische Fall Garantien iwwerhuelen an der Héicht vun 300 Milliounen Euro, dat sinn 12 Milliarden ale Frang. Et kann een och soen, et sinn dräi Lycéeën, déi de Staat do géif aus dem Staatsbudget finanzéieren an déi dann och nach zum ganz, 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 ganz groussen Deel giffen an eist Nopeschland exportéiert ginn. Wann de Lëtzebuerger Staat elo allerdings giff higoen an d'Kaupthing-Clienten entschiedegen, da soe mir als adr, da missten och d'Banken hiren Apport do bréngen. An zweetens, Dee Moment missten dann awer och vum Staat kleng Aktionäre vun der Fortis entschiedegt ginn, déi während dëser Finanzkris Plomme gelooss hunn. Et gëtt allgemeng gesot, an dat ass och richtig, een deen Aktie keeft, dee weess, datt e mat den Aktie ka wannen a ka verléieren. Dat ass nu mol eben eng Aktie wéi se eben ass. Dat weess jidderee. Mee jiddereen, dee Gelder op e Spuerbuch setzt, dee weess och, oder misst et zumindest wëssten, datt déi och nëmme bis zu 20.000 Euro pro Kapp a pro Bank garantéiert sinn. Also och do läit e Risiko dran. Wann de Staat also elo géif higoen an e géif soen, mir decken de Risiko bei deenen, déi en hir Suen op Spuerbicher gesat hunn, mir decken dee Risiko, da misst en eiser Meenung no och de Risiko vis-à-vis vun de kleng Aktionären vun der Fortis decken. Mer wäerten am Laf vum nächste Joer bestëmmt nach méi wéi eng Kéier op dës Finanzkris zeréck musse kommen, well 2009 an och nach doriwwer eraus héchstwahrscheinlech wäerte mer drunner knae mussen, mir alleguerten. Et sollt een allerdings och elo de Courage net verléieren, mer sollten no vir kucken an den ADR-President Robert Mehlen wënscht Iech alleguerte fir 2009 dat leiten. Ech géing jo wënschen, datt déi Kris ganz séier géing eriwwergoen, datt mer um Enn vum Jar 2009 näischt méi dervu wissten. Ech fäerte ganz, 't ass e bësschen optimistisch, an dofir wënschen ech all Mënsch vill Courage, vill Bescheidenheet, besonnesch deenen, deenen et gutt geet, hir Uspréch net ze héich ze schrauwen, au contraire, jiddwerengem gesonde Mënscheverstand. Ech wënsche mer, datt mer eng Schoulreform kréien, déi is, an dorunner hänkt alles, déi is jonk Leit an och déi, déi net méi esou ganz jonk sinn, an d'Lag versetzt, trotz Kris sech esou gutt wéi méiglech ze situéieren. Mer hunn en héije Chômage, e gëtt 2009 ganz sécher nach méi grouss. An op där anerer Säit hu mer awer 140.000 Grenzgänger, déi an d'Land schaffe kommen. Dat weist, datt eisen Aarbechtsmaart net grondsätzlech krank ass, mee datt mer um Niveau vun der Qualifikatioun schrecklech vill nozehuelen hunn an ze verbesseren hunn. Dat ass déi beschte Basis fir d'Kris ze iwwerwannen an ech hoffen, datt mer do d'nächst Joer e Krack virukommen. Dat war et dann och fir déi lescht Emissioun vun dësem Joer. Dës Sendung gëtt op Doc rediffuséiert wärend dem ganzen Dezember. Wéini, dat kënnt der an ärer Programmzäitschrëfte gesinn. Eng nei Emissioun gëtt et dann de véierte Januar hei op Doc. Bis dohinner wënschen ech iech schéi Feierdeeg, e gudde Rutsch, loosst de Kapp net hänken a kuckt no vir. Ech halen et esou, wéi mol eng Kéier eng Tatta vu mir ëmmer gesot huet, D'Liewen ass ze eescht fir et all Dag an all Moment och mussen eescht ze huelen. Vergiesst bei deem Ganzen d'Laachen net. Bis geschwënn a Merci.